Cek. Cek. Dona ajeng. Pak. Megelas-gelasan penonton. Kena diusir. Nggih, Om Swastiastu. Nggih, niki Muslim. Ngiring sareng-sareng cakupang tangané ngaturang pangastungkara dumugi Ida Sang Hyang Widhi mapica karahayuan lan karahajengan. Om Swastiastu. Woi, ini baru hebat. Keluarga besar Pak Tut. Pak Tut Sulandro. Oh, bareng tiang matakon itu, sing nawang Pak Tut Sulandro. Takon tiang, oh, DPR nih. Patut lajur. Yén to orang liu nak nawang. Ternyata mula patut merakyat luar biasa. Dija ngalih pemimpin pang kéto. Mantap, mantap. Oh. Bareng kedini mapragina uyak bir. Yang tongos bayar tidur man di lantai dua. Di samping, di depan kamar suci ini mapayas. Begitu kerauhan gitu. Ada musik, wah, hebat. Artinya kolaborasi antara Buddha kelawan Déwa dadi besik nak mula kénten. Makanya makin upasaksi wénten, upasaksi manusia wénten, upasaksi déwa wénten. Yén sampun sapunika, apalagi ulang tahun mangkin, betul. Sané keberapa? 55. Wih, oh. 17. Tadi keras bobo. Rahajeng wanti warsa, suhun titiang, komandan titiang riki patut Sulandra sané kaping 55. Tepuk tangan musik titiang sareng sami. Pang taén kok nih buat calon-calon pemimpin Karangasem masa depan, mula harus sané muda-muda pilih. Sané tua-tua ngoyong mula udah. Mula harus kita nemé di tengah dong raya, dini kan drama gong misi panggung pesu ling depan dini kan. Oh, mula seni, mula makanya baru mencelap yang bingung dija tongosé menik. Ini kan panggung misi batako. Mula kreatif. Pantone mula seneng. Maseni-senian mula seneng, mula drika mula boten drama niki mula niki yang kesah ampura mula. Sané cewek-cewek nika anak napi cucu ponakan. Oke. Niki baju hitam niki anak. Cucu. Oh, malah cucu kan? Anaknya yang mana anaknya? Nih. Oh, di dalam. Istrinya patut sanegen. Istrinya yang mana? Oh, niki. Wih. Udah wénten istri siki. Sing apa takon siki? Satu. Satu. Baru satu. Oh, ada dua. Nggih, sementara satu kocap. Kocap. Kira sementara sira uning nggih. Oh, dan nggak boleh. Mula harus patut dan setia. Oh, niki anak. Oh, ini jengke kan. Oh, niki anak di samping ni kan. Oh, saya kenal. Oh, ujang itu kan. Oh, uleman, uleman. Oh, nyambung, nyambung. Kepidan nyiapang panggung niki, Pak? Oh, kemarin, oh, mula desain misi Pak sing manggung ini. Oh, jangan nih, sing mula itu. Mula hebat, ramah tamah, luar biasa. Suksma malih pisan. Tepuk tangan malih pisan, patut luar biasa. Nih, Bu Irian, artinya patut tergolong milenial. Karena mau modern, pemimpin-pemimpin visioner, mula modern, tapi hari éling ling seni-seni tradisi itu lah hebat. Makin lah hewah kali ini gitu dari tiang. Dia lah, patut, itu patut. Duh, hampir patut. Itu, bro. Oh, sing ada pas pesu. Isi kumpul. Ya udah kawin. Ini Bang Iwan. Hah? Woi, Petruk punya. Yang bener. Oh, bonyang, ini Petruk punya bonyang. Berarti sekan punya. Ini orang punya. Men konyang orang mau Petruk punya, berarti sekan punya. Nah, kemudian dia lagi, tengok mah, jadi, bilang, saya mabuk punya, dados. Tapi tidak keluar daripada rel pembicaraan drama. Sing dadi penekan, Pak. Kadén enep-enep pergi. Oh, nah, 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 nah. Nah, nah. Baik ini. Nah, nah, nah. Pegang. Yang penekan ini. Hah? Ini, ini. Nah, kemudian, nah, kemudian. Sini makan. Ini orang biasa. Ini. Ini orang biasa. Umur ini berapa? 5 menit jam. Dulu, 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 dulu. Adin saja. Mana, mana, Bang? Ini, mana, mana? Nah, dong, dong. Dong, dong. Coba nih, coba nih. Pas. Aku pada punya. Wetan bilang tadi, Petruk mabuk, jangan mabuk kan. Man? Baca uyang-uyangan gini. Kula penggemar liu. Penggemar liu? Petruk. Sekonén penggemar liu. Hah? Titiang ampura banget. Ring semeton titiang, wewidangan jagat Omas puniki ring Jasri, ané dumun titiang polih mengecewakan para penonton. Mangkin tepuk sincak untuk habis-habisan. Ané dumun titiang jadi mengecewakan, tapi ampuraya. Miskomunikasi biasa saja. Bos, mana itu Pak Tut Sulandra? Oh. Nah, apa dia? Yang bilang apa adanya. Pak Tut lebih dekat dengan dia, cuma selisihnya miskomunikasi. Tapi masih dia tetap menghadirkan diri sebagai legend. Wajah tua, jiwa muda seperti Anda. Kan penggemar dulu. Hah? Apalagi itu sampai kipas. Hah? Nah, nang do ben setelan di penekan. Pokoknya penekan bedik. Ayo, ayo. Nah, pas. Pokoknya beli pakai kena. Nah, udah apa gitu ngawak. Jam genep ada ngomong rokok. Nah, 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 nah. Cek menyala. Dunia bang rokok berjani, bang. Hei, ngapain bani deh? Emang arak kan belum gelap. Kacau deh. Yang saya mama. Hah? Hah? Aman nih. Udah aman apa? Macam sing peduli, dia anak muda. Hah? Dikatakan nama kasar, tapi jiwa mereka belum tentu kasar. Oh, karena Bang Wara aman. Benar. Oh, iya, aman ini kan asalnya. Hah? Lu asalnya. Berarti punya bahasa gitu. Lu kan punya. Itu dari gitu, penggemar drama, boleh pindah, ini nak belum penggemar drama, aku gede-gede drama. Drama? Patut penonton drama luar biasa. Jangan sedikit darah. Dominan masyarakat masih tetap kental mencintai drama gong. Anak-anak milenial, anak masih junior. Apa? Ini yang bisa hadir, rauh riki nate cari sayur dane, Pak Tut Sulandra menghibur semeton titiang sareng sami. Iya. Tidak langkung ten manut kayun, ampurayang. Jelema tua, nu ngidang, lakar main dulu ke Gumin Karangasem menghibur masyarakat. Mulu penggemarnya apalagi ibu-ibu, cewek-cewek. Hah? Konyang aja mau buka. Dek, baru menit. Dua Kak Pedro, akhirnya Kak Dé, cang di bucu sing ada ngrunguang. Karena cicing rabies. Anu, naké. Nggih. Periksa ibuné. Udah periksa ya, kan? Ke anu, ke dokter hewan apa? Udah dokter hewan ya, kan? Angkara sing ada ngrunguang, berarti ngaba penyakit rabies. Berarti penyakit rabies. Lah, penyakit rabies, penyakit anjing tua. Ini enak tuh. Iya. Biar wajah tua, keributan. Jiwa anak muda, rebut cewek. Masalah CJT, cendek kayak gitu. Sing ya kéto, carané mara konyang, cucu nak magenep, patut nak magenep, sedia ada bir, ada arak, ada kopi, jaja magenep, berarti konyang, amahné bas ngumpul di mereka ini. Besik-besik, men kopi, kopi kan, amen arak, arak. Lu bukan dua campur-campur. Ngawak. Pelih, Cang. Pelih. Ané ngomongné. Tuan rumah. Tuan rumah. Patut. Ajak kuda, yan patut memang, ampura patut deh. Men semeton patut deh, teka ukur. Terus coba, ané menék jam mara. Hah? Kak, ini amah. Amah, Cang. Hah? Ben teka pecalang, Hah? Abang cara, amah, Cang. Oh. Ané cang amah. Itulah, walaupun penyajian air, tapi manfaatnya luar biasa. Sing, jangan orang benar-benar, ini kan kamu lah pada masalah maksudnya kan. Maksudnya kan? Jangan orang benar-benar, benar kan maksudnya. Dumpling, Cang. Di depan umum, jangan orang benar-benar maksudnya kan. Maksudnya kan? Ada kebiasaan maksudnya kan. Nah, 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 nah. Biarkan apa? Dia yang megang, ya kan? Adi adu barang ya kok, Bang. Belakang dan itu. Apa, eh? Lu punya. Dan dia ajak itu, ajak itu. Paling kecil ya kan ada, cang, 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 cang. Kalau udah nggak nyagur kan dia udah nyagur. Aduh, baru nih kene jagur tuh jagur, Bing. Udah nyagur, gigi salah kena sama. Jagur, Bing, Pak. Jagur, Bing, Pak. Dan, dan, dan. Dan, dan. Iki Petruk. Berdua deh mesti mesua jurus gitu. Iya. Ada mesilat tidur. Hah? Mesilat tidur betén jenang. Yang model-model ya. Ada mesilat tidur lawan nih. Baru begini ke batik. Tuh, tuh. Tuh. Demi komun, jangan aneh. Dan wau nak beda nak kesandur ya. Dan keras-keras. Nih, aku udah bareng nyekuk, baru dia nak latihan. Aduh, bau nak macanda tiang sareng kalian. Nggih, mungkin tiang bani jak negelihan apalagi. Nggih. Woi. Ken. Ken, Ken. Bercerai kita, lu. Nah, nah, nah. Itu apa namanya? Lihat barang-barang yang sebelah. Banyak ngaji. Yén iya lah. Sané mawinang duka sampun api? Oh. Oke, nah. Titiang ngiring, titiang ngiring, lurus, lurus, sepatu, titiang ngiring, lurus. Nampakin dulu, nampakin dulu. Mapan sumaken pangandikan Ida Kiling Sri Aji, kemudian pang sida ngelah pelajaran déwék, tadi lakar pang sida keculuk di Jawa, asli di mana? Bapakmu pedagang madu ya? Kok tahu? Aduh, senyummu manis sekali. Halo, cewek. Bapakmu pedagang madu ya? Aduh, tubuhmu anak kumpulan nyawa. Lu kétana lah. Sing Halo. Bapakmu nelayan ya? Kok tahu? Cipinang ya? Iring. Nyén ben negehan mimpi. Nyén ada ini. Kaplakin ini. Tawang bungut kita ni enak-enak. Dikit ben ada tangan. Berangkat di perak dari Tenisi. Takon. Hai. Ketemu ulinan. Hai. Hai. Nyén ada jahe. Bahwa sesungguhnya merdeka. Maka dari itu, Tawang. Angin nah. Lu, lu. Aduh, aku riki, riki, riki. Cik, cik, sorry, cik, cik. Nah, niki Gus ngelah minggir niki. Patut, amoné gedén minggir patut. Ngerti aja lah. Apa selamat? Ring dija marginé. Oh, mangkin ka pasraman. Menang ja dumun riki. Ngorta-ngorta jak ya. Masa moné penlincoh jero mamargi mangkin langsung mrika kenyel. Ngwedang, ngwedang, kayun ngwedang. Eh, anak wénten besiap, wénten saté, wénten. Bakso, bakso. Patut, patut, ngomong patut. Lah, ujian tuh, akhirnya takonin ke bakso, kenapa, Mama? Ini. Kan wénten label Cang orang begini. Yén kéné saja cang bisa mengarang, eh. Bé gayané jero, ampun aja kénten-kénten jero. Nembé jero di mriki sareng tiang. Ngiring ke mobil mriki. Ah, dah. Dia nak ngiring yang Ida Agung. Memulai. Ya, ya. Yén ngelebang bulan ini gitu, bulan. Bungut lantang. Budal lo. Beli. Ya, sué tiang ngantosan sapangrauh beliné mriki. Sedeng becik rauh mriki. Ngiring budal sing tiang napak kurenan tiang, kurenan beli joh. Yén sayuwakti beli tresna sih ring titiang, ampura mawali malih ka kurenan. Yén nak niki ring kurenan tiang. Nah, nah, bani, bani. Masih latihan. Kal dadi apa? Boya Palungguh Cokor Déwa sampun madué lali. Dé Bayu, ngalih bakso ditu. Ngalih bakso, Dé Bayu. Nama tidak penting, yang penting beli tresna sareng titiang. Nah. Cucet sing adi beta koripar. Beli mula misalnya mangkin dija. Ayo, siap ya. Bukan sih. Iya, coba kita main. Duduk ya. Niki beli, niki. Yén rasa makelo suba Ida I Beli Agung dilaragana nunas ajah Ini 2 jam. 2 jam rata-rata 2 jam. Belum ke sana, sana. Yén rasayang gelah muda saja. Déwa lebih berkenan serahina lemah kadi rasa gelah sekadar ini saya. Lan akan prasida. Memang beli rauh. Kangen bocahku. Oke. Oke. Adi mémé. Terus mau. Ya, baru cucu no. Sebaya. Ada? Wénten nak padem ring tengah wana. Woi, pés-pésé kan macan. Nah, itu pun. Patut, patut. Nah, sané sampun padem, énten urip malih. Anu. Ya, ya, kan. Nggih. Nah. Nah. Wadah milu-milu. Terus. Woi. Déwa Sang Nata Ratu ring Mataun. Nggih. Kemudian Déwa nyemak kai buka kéné. Oh, Déwa niku. Ya. Tapi lebih anak hati ini suka séda. Das tepeng panjang pergi. Nah, benar, benar. Yén suba lantas kéné pianak aku, apa buah anak aku? Nggih, matur suwun praragan Ratu, patut kénten Ratu Bagong Lingsir. Nggih, nggih, matur. Ya, ban macan. Paman Wanda. Yén Wanda mirip batur pianak gelah. Rasa sing punya gelah sing utuh. Nah, ini apa? Dada Déwa Sumedang Saya. Yén kéné kayun Déwané mau tamu ya saya. Nah, benang jamin. Ada cara ading Déwané. Suba kalian mati kan soal. Itu nyén banget. Tetep nyak sing nyak ati Déwa tepang. Wah. Mara nak lingsir wicaksana. Aduh. Mara Sang Prabu bijaksana, yén angon pemimpin, pemimpin bijaksana. Nah. Tan madaya titiang sama ring kayunan. Tumuli dados las-laris aji mawecah sampun. Yén diamuniki kadi rasa kawéntenan titiang. Undangan jani itu ring Déwa salah. Sing dadi aji tumuli tresna kaping rakan. Pas kopi anak ajiné mati, nyén kenampun Déwa. Menawi aji sampun wani, nanging titiang wani. Kéngkén raos ajiné galang dengan jani. Yén saja Mula Déwa sayang nak kepada. Dia nak aji ini. Wéh, demen aji ini nak raos Déwa. Kéwala kéné nyén. Da nyén Déwa salah tampi benangan jani. Mapan Déwa kal ngajak mantun ajiné kemu ka jagat Martapura. Tur maning Déwa seget sarwa senjata. Bawa danda tanda mantri makejang bareng. Yén kanti aji ngemang atas mantun aji benang janiné. Sing kadén majejarah Déwa mai. Ci kuda lek atin ajiné dini di jagat Kauripan. Manutang titiang Ki Sengguh majejarah. Nah, serahang senjata Déwa malu. Yén mani bén puan ko. Ada bareng Déwa patut. Orén Déwa ngalih mai ka jagat Kauripan. Oké, nah. Nah, nah, malu dini. Banyak luung kemarin Déwa budal. Oh, liu dong lah. Pas. Éh, Prabu Madapura Sri. Nyén sengguh nyén. Yén santi cai nglebokin mai ka jagat Kauripan, sakonén mirib mati waké sing sida cai nglebokin jagat Kauripan. Aduh! Dan kénten to tiang nak pura-pura dadi anak buahné niku. Sebenarnya tiang nak tan kenal aja. Tan kenal. Mara tuni tepuk niki di Bungkung ajak. Dan nengken ampun-ampunang matiang udah nih. Napi, napi? Nggih. Nggih. Ton, ampun galak-galak. Mara patut Sulandra mara melantik adi matiang. Koné maan kampanye, cak. Punang kénten. Nggih, orang tiang sing kenal aja kemarin niku. Dia nak pura-pura dadi anak buah, nggih. Nggih, nggih. Iki nomor nggih. Suksma pesan titiang, Haji. Manah. Sampun Déwa, lan nasica di Raja. Dumadak labda karya pamargin Bén Déwané sida mawali. Haji, sampun. Ngaku-ngaku ngelah winaya liu, dadi cerik sandi dini di Kauripan. Né kéné-kéné. Ngorang paman ibi puan ngorang song kuli Kauripané. Dong mara gelah mai ngalih ki adi tetekung. Banjar jelema dini di Kauripan. Matuané Yayu dini, Paman Anom dini. Saking wénten ring puri, paman barang suwun. Sampunang paduka. Séda ngomong Bang Liu maénang sertifikat caréné. Caré kéné bang gelah paman. Angon upah bang ya, Yayu kapining gelah. Maénang sertifikat kami. Makin-makin saganjeng titiang kari murip, panuwun Cokor Déwa nénten sandang surya. Surya ada duwé, ada duwé. Yén inggih naya duwé kabaos, naya sami. Ada winaya, Pén. Sing ulung-ulung. Cek kanti paman ulung-ulung. padang. Apin ajak wénten tebos tuntun tangis. Ling. Napi tebos tuntun tangis? Ayo. Masa anu punika buyung nénten sios. Sangkan inggih matang lalir. Bénjang puniki wénten lalir ling akhir kawan ring mati. Apil inggih matang putih. Antuk kebos kapun jatah kapas. Niki sang lalir leres mati. Niki pinaka salah. Yén niki colek ing Palungguh Cokor Déwa. Sinah. Nyak keménjang. Inggih. Kaping kalih wénten ring pulangké punika bos. Becik. Wah. Ayo, ngalih, ngalih. Apa to? Wénten bos jalan setra. Pengantin, ajak ayo. Mawali Palungguh Cokor Déwa ring kauripan. Jani. Beli Agung, sampun bilang beli. Iya, Aji Agung, kocap. Suksma beli. Soalnya sapuniki, Mas Bro, Yadi, jaga mangda presiden yang udah ada korban. Yé, ibu nak bareng mesti pun tawang kéngkén ya. Bareng. Sing ada ayo. Coba, coba. Lagi, Ibu. satu.